mwancho wene ntunde ndena ende imemro bwe Chigosori ngoche maseyemo korwase county ya Nyamira ene nsemo ya Geteni twachire ko muregio Mogosori yomo we timu ya Geteni FC ero Mogosori wato bumanyo bonga se timu ene robira se myake mingi ase timu ya Geteni ya bono nyora bune timu ya Geteni FC ya beiro ro koro mwaka 2000 ntu agwate timu eye kurenda abange bare ngororo bachire kurende gati yodo beira igamono no torenera kana buchakanirie tari yao na andake inka usenka yo nkoro nsemo kichiro ibolere korwa Samarieta nguru Charles Obiri Magoma no mu iboro Getenia na bere Getenia miake yons pinongi ne Geteni ga indo chekira buna ke ande kurumega nde junior gutira mbagera ikera nchenga so asini abono se club eke kya Geteni wetenege ndege akinde ndo achikongera ngora tumanya go ikirabo ndakumacha muri oyun Charles korwa se timu ya Geteni FC kwenda wana liti kwa lengo moke beto kibiri bya kokoko kigoro ya Geteni FC kere kwa lengo moke ukorora avande bakogosori Geteni ya gento ya kango kirimono kirongora wachesaji bakumnyoka nigeti bagwa kumupira buya ngo bakurwanire bikombe binge gochuma gabo ikagere kango mudisha na nje ngatwara that passion yogo so ase club kya Geteni club kya Geteni club kenene aseboniga tari bono gya chagete kalenwe lakini ndibona asikire boniga nari bono kya bere club kenene mono utatiga bono no kire igange bwadi challenge nyinge sana ngada challenge jinje chikoba toguchikera kando sitwanyare koba toguchisanga konde serero iga tachikumanya mange iguro yao ayebuna Charles no bwanjo bwe Chigosori anda kirimete lyo montaro mokene bingara kole skuru neroro egasi ankaneroro kurenda nike gia kolete ukateba tigutake kwanche nike gia kolete utakwanche nkoyeye na kwebwatsinero nkoyeye nanyanchite kurwe skuru uchagocha ukina kwa ne kurwe skuru high school mpaka ngachangara tiganchu ni club pake college chonzi ni ngage to mupire college bone club ya Geteni ke nanyora abo youth ya bakawa ke bakombwati ngaratika to chini aga toro sha club yeke toke ndrende una aba minto ba ndrende kuruma gari club geske bosyo ndake dioro monke ase Gosori ye basori barora bali mukurigira ligose mukuluk up to kere kwa lengo monke bagosori gating bagosori ki abanyango ngo bense meye mwari kubwa kisara cyane njeli tukelimo yangosori bunere aba nkona mbara abange unabono maihangu nero ngeto mudisha mono karugusa muiro gutu usarigo of which is our coach now aga kiro mupira aga buya namba isano yani defender getenkong nanda abantu abange be club kya Geteni akina Motego mbare ngoro akina Didier Drogba no bari bonse yani umuntu akuruka Didier akuru kumuraguri lakini akuruka Drogba paka akirege City paka bangoki ndobaji bure akina umweliga paka myokige City borose bone kabetere karantika pigana njencho ni club yake togendererie talent yiganeri ngabone gento gocha kya ngachi challenge mono unanje njeno mo chesachi ngo chesande namba isano kuchesande namba kianda challenge gocha yawa neringa ekero gitura yo chiabeire somewhere mmaite bono oboko ngumboro no go ikase asabu ase tura yo sikari bono gocha kurusugulisa buma storega na kongu sana kurusugulisa buma na kongu sana challenge chiro chinyinge mono lakini twara konyo sponsor nyo muntu muni sponsor igera mpu atoko bokingi rugisikari na bongo proof na iki na inchi no muchesa chinde na bongo no ingira ndi chuche so mupiroro wanje barira dakya ngati yava Gosori bari ba mashina ne gawote abunandake abo Vincent Nyasani muri kyo manene bwe kyombegia FKX ndibate abo Lutas Mokwa ndibate Jezreel Mbegira kere mukonyara kubeka mangana yake ndiko sigie Chigosori ena kibona gekire mbaka mashina dige sinja Gosori mbaro rava ya kolende mangana atali kuba ikira gose bari kumanyana kiago korekana kone kibona ibiegwa bira igana birobyo mbiri konyara koba bikwebwa konde bono kurwese primary yao twende secondary yao no just mupira secondary ninje so mupira school gurugu gianjera friends high school to jesa to kaika provisions gujali ni apa gurugu provisions gujali to ika no to itune timu kurbogerari akarukirunga sina goro sare nero ya to itete to kwenda bono to kwenda nationals na tutu chinyore pass ne ke to kune kine to kurwana na ki ekero mo achi school mo achi sire timu ene ukurfa ya kwa nationals ngo ayo bari pass
Pono tuwacheza tuwatemete sana tukarwanira skuru. Tukaikana mpaka sometimes eka tukurite skuru. Chitiubo chiskuru nchire chichete chika mbiki bune player. Nkachikora chichesero mupira like now Masimba High School. Timu nere last ya chite nationals ya karukiru Mokomoni. Tuwa kuchesa nero bono Masimba ye timu na kuchesa Masimba. Omoro ye tuwa nyitete. Tuka qualify kuchiara lakini tukaika chipena na chitu chatosete. Lakini ero tuwa nyiruseti oro. Which means chipula ya na ba kongu mtoro ba kongu mpara ba kongu chipula chana nimba chinkongu lakini hapo bono nchiete regionals. Ingengo jivunia singenjo na chakete ku sub county kutira. Sub county to chakete chi friendly by the way. Chi friendly ga to twa training ga to ndaka friendly no nyambiro ngari to ndaka yancherali to rangere kwa ngao ko se kwendeli ko mama ate to ndaka ka chi friendly echo. Tukacharende omo ishimi kwa nyashani oyo secretary agajaga tukajoin ya sub county join sha sub county tukachakero sub county tukaita timu chonsi base season ya moto tukatangana tukanda county tukanchita iko timu chonsi bi tukatangana sai bone tore regionals pono ga anyeri tonyora abantu barato konye sponsor kabisa chito bwato koboko buyega asenjo challenge rone ni chibesa batu bwato koboko buyega ogotoyura national Kenya Premier League oraria abange baitonyore bachire chise ko kuchiabu England yokonyora bachire Spain kuchiabu abande bara bakuruka marita mange nchemine Messi nje Ronaldo CR7 rende mangande ndobine ebyo una njenguruka Sadio Mane omonyene bono. Anyway, nelinga tubwati challenge nyingi we as players gutatika nelinga bono support na toka netiene tuachire kuri abantu semba to support baturire agende opsinga with the time ntonyora abantu baratokonye nona gasidia ngoye yo tokonyora omonta oye kwendo mwishimu wako choto otatenko barete no mupira tore toroka bira risakara ogwa kalimo kate kakayanda ntori konyora sponsor gotwa quality polls you rato sustain as training chipre atuka tukebe kama tukatika tore chikoni chito kumnyokeraga tukagora chikoni chito nya kumnyokeraga uniform wechi management yetu ya tema at least paka tokonya sponsor ya mo Vincent Nyasani agatoira ase chidimu cyara kurwanira ebikombe getaria tukanya into uniform we nera tokoje teboniga no buna tore ga player tora bange sana tore more than 60 players kutatika bona abanga babe bari school bona mpata wanafunzi abange at least bona aba play murojenga abano bari school at least bakay lakini abande bonzi bia bange bari school umuntu na akore school ochire bona ekarto bwato sono mupira mandana ko chokonyora expense yo kumurusia ari asakare gose college ache go to work mupira chitanyira chidoje totora we as players now Kwanche mwerere andake amekaine buna Charles na the captain wa timu ya Geteni FC hote via mange igoro sabali yaye na amarora igoro ya enkoyoro ngoro Gusii kilikiboneteke koru kilikere buye kiliketali buya korengana nere akanda tawatore amasemo korwa iga sensemo ya Geteni tokondo mutuma mukego tokoirana Charles na hote via mange igoro mukano ya buye enkoyo. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyubo wetani myake 20 insejumu na gitali obomo nene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwali ya bwumariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy.
barentire chimashini chiye chiekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi bonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyumuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumuchokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyumuchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia Bwegenire. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mwancho mwele roiga Captain 001 ndene Captain ya timu ya Geteni FC makende na Charles gusanga mange igoro mugano yebwe Chigosori ne birengere libiaye gusamarora kelikera akorwo kintu Chigosori ga sorongora gusendake tora ndo mutimoko ngote bigoro ya andaka emosori uri ugogokera sana Sadio Mane timu nya Sadio Mane oyo indi gwacha gite kwancho bogosori buaye na kiria kogokia igoro yae Sadio Mane ne playing ya ekira ngeri Liverpool ale achakere Southampton no ekora konya tara cha Liverpool alenge e winger e striker yani keregendo alikuata kiokora keregendo so was a strongest man na njete as football nonye tactics chae Sadio Mane no mojesa chiongogetie liaje Liverpool na konye tegeta kirabu kia Liverpool kaira Champions League erabia komonyene na konyete kirabu iki kia Liverpool bona Liverpool bona for example for sai bona Liverpool ya moneti Sadio Mane bona Liverpool teyo troje Liverpool teyo so from that point ngamanya umuchesa cyo moko umuntu ukwire timu yaye like now bona ari asakara akari ukwire timu yaye Bayern Munich mwache bali na bago kirigoro ya Sadio Mane esengencho ya obogosori obukona batukana somogano nimaitekano kwata ba 2017 loja takosa uche timu ya Geteni FC kolende bila bukibiri binde kwa gosolerie sekaria yao kando na Geteni FC brabu mbiri na gosori na kirabu yegoro kunga Birongo FC kirabu ngere korogi goma United kuru Nairobi na wona kirabu ngere yegoro Santos FC ya fomedu wali mulolongo na gecheserete na ndentu qualified to kaswa county league ya kero ja sub county to kanda county league from there rende karona irananga school bonere megetinde ngo ndande college kidogo college kiyo Kitutu Masava Institute na ile gora alimongoni gora ari naongwa na rasoma so na kindega tona kimentere teach players chianega Geteniga tonya uja sana barabuga at least gosinya sana atugore chinjera uchiposia ndake kunege nteke na kadagosoli Chigosori chinyinge usevi labu au evuni Chigosori chinyinge na evingora inyore kurwa Chigosori chukwende ese Chigositi mwechichonsi ipi ogo itunkoro noko bwankororo na kwenda makali nkororo lakini Gosori ki ese chiti mwechichonsi ipi Gosori ki ya moteve muasireti andake gakomiso moyo ase karia yao ase karia ya ne twachete kujesa kirabu gekoro kunga Birongo kato yese kirabu kwalenge se Birongo FC nalenge opponent bono ya Birongo Geteni bono to kwenda kwaki Birongo okay pone kirabu kya Birongo twabwate mubeto ojo chesa Sunday itukanda Wednesday ne friendly endo ingabune kina kikya maiti kongeji twachete bune friendly rende at least to igoregeti singenjegeti yeto ngeri ki yamono to igoregeti tumanye na kito waka 1-2 yaitu
toko iko bono chipura chia ni sato chia bege tukando yani yende yena gikiange cheti mostly nkibata bwate ba bune tu anyway yani ba nyorte chinjari chinene nande kimbwate ge mwe kale sande ngende ge majigo mfura straight vibaya ekagera poni ge korto kona chifriendly korto kona usini mpira toko ndachige mu chiare toko nda timu ile to maete ngangu chesa tore ke richo no sibono ase ndo sikwanda zi timu maete yanga ile to chesa ndonzi ekwe mu gotoira ninze pono toko nda chikirabu chichinene bono to tage to ndeko sensa pana mateka tonya kige city buya iko egera mwete abuno tonya ku improve ko chiho mate goldo magano ye karama ko Chigosori na virongo Chigosori yumwe abugete Chigosori yo etu achete makali barabwe badete bono bagwini by force ina arrange ya badete bono mupiro ina botwanya tene ndigo to kandesi edro 0-0 yeah andaki ekunkati ya keri ge koromo motu sana ese ogutabwe Chigosori yugo sese machibata kogogeti korende ese ekaria yawo yonsipi watheri ne defend ole nkora kuri number 9 igo chigori kwara nyonsiri gori kie kogogeti ese chiri kwa bungire chonsipi ne ri kwa bungite akogoki ego na bungite ne na etu troopers nga connect direct toro chesa country yetari country ge kombengeri kio mwishimi wonyasani abegete kebirichiga tojo qualify ko finals to bwate timu enkongu ya rigeti bibage binge na bikire to ka troopers gatunga fix dio kaine ego rie kangoki sana ego rio mwaka ego rie yankogeti bakaboni okay andake bona mbaro bakoria tivoni ganda ke bakobole ndake Mr Charles kero ole utalie segeti ingikire bakora se free time ya ombeto yuri ocha kwara akora kero le free kero nde free okonyora kero nde free bono ntino muntu ngudiri na amangana estima amangana plumbing bintu binga bnebyo ebira bingu chana dina birobyo na bakonyana nyora go opportunity muntu nte bin Jones bire kepeke inchongorego ine ka installation ya saka nyombaka bona when I'm free those things na bingu chana nya okora iko na kwenda online turanya kurigereri football weka chiclip na kichigori chigofungu na ki chidivenda chimwente kwa attack na kichistreka chimwente kufunga chigori ndo bune bina bingu chanya ngorigereri karonda online tu kara kwa mangana online usechi timu chirako nya kurigereri imya England etimu ile otetereri nereri etimu ya nekoronga Liverpool Football Club ya eri etu ebire nere rokwanera useyende nero ngukwanera nje okay enere timu ya nengo support England yeah korumakaki ubuna na soete football iga nje timu ya ne nando muntu ogerte ngaso timu nganje timu you was my uncle soete Liverpool na chitiga nganyora Liverpool akonya kwanje musecha na ujesa buya mujesa jo na ujesa buya ekagera na nchenga choni club nganyege muike muso yo kanya kongira kuchase club ekyo bono nganje ni timu maisha bono antonsi ya Liverpool ekerwa ko mupetri kuna miss yeah manje mwelembe ya mwana rese timu ya Liverpool rinde tacha gutumika ito abantu ba Manchester United to Chigosori buya itigarorora chandika ngo chandika ali chandika okay ali tinchandika timpono tubugete torenia okay ekurege kia konde bono to chigokora ndaka manare ngitomuga no ye Charles na mangana ye Chigosori abasaye gusaba Chigosori mbaro bakureti boni ya barabe na bake na ndiba goswase chikaria chiabo advice kiora nyare ko bakuririe kamera likiriomente bakore inde baba bagosori abaya egente ketangani inkotebia abachesaji abaria bake barenkari bari mashinani egento ndabataine ekemo ekero gwanjire gento gianche no moyo obwensi like na obuna onya gwanjete football vuateri football yu asobo mabuao otono ekobwate kariende ogokora let food peche ebe second priority asori nande gento kira okonya na masoezi na otware discipline kende nyonse ogotebu ne coach yao koigura mukubo ikiria ogotebi gwakora okore training at least kore training kabisa konya ro kare ngumbu ali nona ndake no chikoro nsema ya kabere strebiro byaito ngo chikoera bire goto go chikokorera bona ndake amarora wa senko yeye narari amarora nendoche engoye ngotoirerare tunabonekera bega gateni engoyo ngotoirerare kosi tubwate juniors ya bange nande juniors ya batubwate
ebara bangira ndi bari strong andi babwate 30 omorari wege city gwengoye bataro bachikiti bataro chengoye omaete konya wakero monta apo egata ko chiari ke monta ko ndobia lakini konya warabona kibaro rire ngoye iga na iko no abana konya abaichire buna Geteni ga matukuye weekend okonya abaichire Geteni ga babwata kasakara kabo ko chigari basaka kasakara kabo ko chigari bakanya kwa kengoyo so eyu ya orgatinga ekira beki ya Geteni nkebwate players yabange nande bari juniors abataka netie support kujibosiga ari egere bakonyeke yeah. Ndake mbuya mono sana na all the best ase timu ya Geteni FC na sekere oyenkoyo yenda gusuma guchibosio na man mwache morere ayunga tiali tu asangira mange igoro Mogosori Charles kurwa ase timu ya Geteni FC otorero muganoye kurwa chaite Kogosori enkoya gwikira boni gasanyere ko bakagoika asamo tukare bose atanage ndire gwake enkoye ye kwenda kibona bari abake bakurumaga ya yense me ya Geteni mbachi kuwanche enkoye unera anchete kurwa ase bari abakuru bari Kogosori timu ya Geteni FC asemia keme koru wikire bosio enkora tero magano bwe timu engao omogosoli omongao osegosoli ndebuna butambe iretana nende mo Steven captain 001